Hari ini kita nge-vlog Drive the Lift. Ada dua guys. Satu biru nih. Wih, keren guys. Dan satu lagi kuning. Wih, keren banget guys. Oke guys, kita buka yang warna biru dulu. Ini bisa dibuka pintunya guys, sama juga bannya bisa diginiin. Oke, ayo kita buka ya guys. Susah banget guys. Kayak gini guys. Loh. Ini bisa diginiin. Lihat ya. Ih. Nih kayak gini guys. Tuh. Ini bisa dibuka. Nah, kayak gini guys. Keren nggak? Banget guys. Ini bisa ditutup pintunya, sama ininya bisa dikebawahin juga guys. Jadi toeng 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 toeng. Toeng toeng toeng. Ini bisa ditutup beneran guys. Lihat. Keras banget guys. Ini bisa ditutup. Oh, gampang banget guys. Ini juga bisa. Maaf ya guys. Ini motor mundur. Wih. Ini ke sini. Tabrak loh. Bisa tabrak guys. Mundur lagi guys. Alamak. Oke guys, kita sekarang buka yang kuning nih guys. Oke, kita buka ya. Oh iya, bukan sini.
biasa aja. Coba lagi. Ih. Iya. Wow. Ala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 i. Ini dia guys. Ini guys. Ada susah lagi. Nah, ini guys. No, tuh. Nih, ini juga bisa ditutup. Bisa diginiin. No. Ini bisa ditabrak juga. Sama juga bisa lurus. Aku tabrak ya. Kaki ditutup. Tepung. Ini dia. Balik. Nih ada 2 guys. Ayo kita. Duar. Keren banget guys. Ada yang serem. Blackjack guys. Blackjack guys, bukan. Ini barang susah benar. Susah benar. Biasanya bisa. Nah, susah benar. Dan bener. Nah, ayo kita mulai. Ini ada yang keren banget guys. Wow, keren banget. Nih, kita ke bawah dulu ya guys. Ini diginiin. Nggak udah ya guys. Dah, assalamualaikum. Subscribe channel di bawah. Jangan lupa